E au mau taeaʻe, e au mau tuahine, e au mau hoa here mau, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te roaraʻa o teie nei mahana, i teie nei mahana ʻāpī tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou, te fānaʻo rahi tāna e hōroʻa mai nō tātou, i te fāriʻi-faʻahou-raʻa mai i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē vauvauhia atu e tōna ra mau tāvini, nā roto i teie nei mau rāveʻa, te haʻapūrororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa, e nā roto, nā niʻa i te rēni natirara. Nō reira, hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha ʻoutou tē noho ra i Raromataʻi na. E tae noa atu ʻoutou tē noho atoʻa ra i Niʻa Mataʻi, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha. ʻIa ora na tō Tuhaʻa Pae, ʻia ora na tō Tuamotu, e ka ʻofa tō te fenua ʻEnana. Mai te peu tō roto ʻoutou i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, e ʻia maitaʻi tā ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa. Pēneiaʻe tei roto ʻoutou i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, roto ānei i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, haere marū, haere pāpū, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. Terā mai te aroha o te Atua i mua ia ʻoutou i teie nei taime. Hoa here mā, mai te peu ē tē ʻāpeʻe mai atoʻa ra ʻoutou nā niʻa i te rēni natirara i teie taime, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha o te Atua ia ʻoutou. Tā tātou faʻanahoraʻa nō teie nei mahana, mea faʻaharuharu ia. E ʻita ʻoutou e nehenehe e niuniu mai, e ʻita atoʻa ʻoutou e nehenehe e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. Terā rā, haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie nei mau rāveʻa i hōroʻahia mai ʻia nehenehe i te mau mahana tātaʻitahi, ʻia fānaʻo mai ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, i te mau hepetoma atoʻa, i te mau ʻāvaʻe atoʻa. Teie nei mau faʻanahoraʻa i pūpūhia atu i mua ia ʻoutou, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia fānaʻo noa i te mana ora nō ʻō mai i te Atua ra. E tā tātou rautiraʻa nō teie nei mahana, e piti ia tō tātou nei tāvini tei manaʻohia mai, e nō te vauvauraʻa atu, nō te pāhonoraʻa atu i te mau manaʻo, te mau uiraʻa e uihia atu ia rāua. ʻOia hoʻi, tō tātou nei ʻorometua Noho, ʻia ora na ʻorometua Noho, mai Tikehau roa mai. ʻIa ora na tuahine Adeline, ʻia ora na atoʻa i tō tātou tuahine Tara, tō tātou taeaʻe Mauna, tē haʻapaʻo ra i te tuhaʻa nō te mau pitopito, ʻia nehenehe tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi ʻia tupu maitaʻi. ʻIa ora na te feiā e faʻaroʻo tāmau mai nei tātou i terā mahana, i muri mai i terā mahana, e ʻia nehenehe ā te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai, ʻia tauturu mai ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa nō teie mahana ʻāpī. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻia ora na te tuahine Tara. ʻIa ora na e tuahine Adeline, ʻia ora na te ʻorometua Noho, mahana maha teie mahana, e tuatāpaparaʻa ʻāpī tā tātou, ʻia ora na ʻoutou tē faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia tīaʻi mai atu tō tātou oraraʻa taʻatoʻa, te roaraʻa o teie mahana, e haʻamāuruuruhia ʻōna nō te mea, tē tuatāpapa ra tātou i tāna ra parau, e ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru maitaʻi. Haʻamāuruuru atoʻa tātou i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻoia hoʻi Mauna, i rāpae i ʻō nei, i fānaʻo ai tātou, i fānaʻo ai ʻoutou i teie nei mau haʻapūrororaʻa i te mau mahana tātaʻitahi atoʻa. Nā te Atua hoʻi ʻoia e tīaʻi mai iāna, e tauturu mai iāna. Hoa here mā, hou tātou haere i mua. Nā tō tātou tuahine Tara ia e pūʻohu mai tātou i te pure, hou tātou haʻamata ai. E pure anaʻe tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova. Tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa i teie taime, i te paraparau faʻahou iā ʻoe nā roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru e te Fatu nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoe i te mau tumu parau e tuatāpaparaʻa nā mātou, ʻia ʻite mātou e aha te faʻanahoraʻa i ravehia mai nei tō mātou Faʻaora ʻo Ietu i tōna haereraʻa mai i te fenua nei. E teie mahana tē fānaʻo nei mātou i te reira mau parau, te reira mau temeio tāna i faʻatupu, e ʻo tē haʻapiʻi mai ia mātou, hōroʻa mai te mau haʻapiʻiraʻa ʻia nehenehe tō mātou oraraʻa faʻaroʻo ʻia haere atu ai i mua. Tauturu mai ia mātou e te Fatu, pūpūraʻa ia mātou iho i roto i tō ʻoe rima, ʻia nehenehe tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi i tā mātou paraparauraʻa, i niʻa i te mea e au ai mātou i māramarama. Haʻamaitaʻi atoʻa i te mau feiā e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie mau paraparauraʻa, i niʻa iho i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa te taeaʻe Mauna, haʻamaitaʻi te mau ʻorometua, haʻamaitaʻi ia mātou tātaʻitahi, e i roto iā Ietu e ani mātou i te pure. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te tuahine Tara nō tō tātou nei pure. Tā tātou upoʻo parau i tuatāpapa mai inanahi ra, Faʻaroʻo ia tō tātou, i tō tātou ʻorometua Noho, ʻo tē review mai i tā tātou upoʻo parau inanahi ra, ʻoia hoʻi, te huʻahuʻa riʻi māʻa nā te ʻurī. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru, te pūʻohuraʻa tā tātou tumu parau inanahi nei, maoti rā te parau ia nō teie nei vahine ʻati Tanaana, ʻo tē haere mai fārerei ia Ietu e ʻimi i te ora, e ʻo tē ʻite i roto ia Ietu terā faʻaora, terā fatu, e roto i te pāhonoraʻa a Ietu, ʻua parau tātou ē, ʻua fāriʻi maitaʻi te vahine i te pāhonoraʻa a Ietu, e ʻua faʻaau atoʻa ʻoia e ʻāpiti, ʻaore rā e faʻatano i tōna oraraʻa ʻia au i te mau tītauraʻa tā Ietu i tītau mai iāna. E te reira te mau haʻapiʻiraʻa rarahi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai nō tātou inanahi nei. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite i te ʻimi i te ora, faʻaitoito i te ʻimi i te ora i roto ia Ietu, fāriʻi atoʻa i te pāhonoraʻa tāna e hōroʻa mai, tē riro te reira maitaʻi nō ʻoe, nō ananahi atu. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou, e ʻia faʻaitoito mai ia tātou i roto i terā huru tā teie vahine ʻati Tanaana i faʻaʻite mai ia tātou, noa atu e vahine ʻētene teie, vahine teie tei rāpae i te oraraʻa faʻaroʻo o te ʻĀti Iuta, ʻua mātau rā teie vahine i te hōroʻa i terā taime nōna i te hiʻoraʻa ia Ietu mai te hōʻē faʻaora nōna. Nō te mea tiʻaturiraʻa ʻāpī teie tāna, hiʻoraʻa ʻāpī teie nōna, tē riro atoʻa te reira e faʻaitoito ia tātou, ʻia hiʻo i te hōʻē hiʻoraʻa ʻāpī i roto ia Ietu, te hiʻoraʻa ia Ietu mai te hōʻē fatu, tē nehenehe e faʻatere, tē nehenehe e faʻanaho, tē nehenehe e tauturu, tē nehenehe e pāhono i te mau ʻere o tō tātou oraraʻa. E mā te fāriʻi i te mau pāhonoraʻa atoʻa tāna e hōroʻa mai nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. Hoa here mā, mahana ʻāpī, upoʻo parau ʻāpī atoʻa ia nō te hepetoma. E tā tātou upoʻo parau e tuatāpapa mai i teie nei mahana, ʻoia ia te parau ra paʻi te parau nō te taʻata turi e te vāvā. Terā parau e te arero i natihia. E tā tātou tuatāpaparaʻa, tō roto noa hoʻi i te Mareko pene 7, e taiʻo mai ia tātou nā te ʻīrava 31 e faʻaea i te 37. E taiʻo atu vau i te 31 tae atu i te 34, e nā te tuahine Tara ia e faʻaoti roa mai, i tae atu ai i te 37. Tē taiʻo atu ra. Faʻaruʻe ihora ʻoia i te ʻōtiʻa i Turia e Titona. Hoʻi atu ra i te roto i Tarirea ra, nā roto i te fenua ra o Tetapori. ʻUa arataʻi mai ra rātou i te hōʻē taʻata turi e te vāvā iāna ra. ʻUa parau maitaʻi mai ra iāna, ʻia tuʻu ʻoia i tāna rima i niʻa iho. ʻUa rave atu ra Ietu iāna, ʻōpaʻi aʻera i te hiti, tuʻu atu ra i tāna rima i roto i te tariʻa, ʻua tufa ihora ʻoia i te huare, e ʻua faʻatiʻa atu ra i tōna arero. ʻUa hiʻo atu ra i niʻa i te raʻi, ʻoto ihora, e ʻua nā ʻō atu ra iāna, Efata, ʻo te faʻaauraʻa ra, ʻia ʻāmaha. ʻĪrava 35, ʻāmaha ihora tāna, taua tariʻa. Tāna tariʻa. Matara aʻera tōna arero, maitaʻi mai ra tāna parau i reira ra. ʻUa aʻo atu ra ʻoia ia rātou, e ʻeiaha roa rātou e faʻaʻite i te taʻata, e ʻia rahi tāna aʻoraʻa atu ia rātou, e ʻeiaha rahi noa atu ra, rahi roa atu ra tā rātou faʻaʻite haere. Māere roa atu ra rātou ʻaita e faito e ʻua nā ʻō aʻera, e mea tiʻa roa te mau mea atoʻa tāna e rave nei, tē faʻaroʻo nei te turi, e tē parau nei te vāvā iāna. ʻUa māere rātou, ā. Hoa here mā, teie tā tātou nei taiʻoraʻa, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. ʻUa ʻite tātou inanahi ra, tei roto Ietu e tāna mau pipi i taua tuhaʻa ra nō Turia e Titona. E te taime, tē taui nei te vāhi tā rātou e haere ra, tē faʻaʻite ra, faʻaruʻe ihora ʻoia i te ʻōtiʻa i Turia e Titona. Hoʻi atu ra i te roto i Tarirea ra, nā roto i te fenua ra o Tetapori. ʻAhani ʻorometua Noho, nō te aha tō rātou hoʻiraʻa i nā roto ai ia Tetapori? E aha te ʻohipa i tupu na i Tetapori? ʻIa parau na hia ʻo Tetapori, maoti rā, 10 ʻoire. E, teie nei 10 ʻoire teie, I roto i te taime ʻa oti ai te parau, nā roto rā mai rātou i te ʻōtiʻa nō Ture ʻo Titona. E oti, e ʻo tātou i ʻite, mea nā roto mai ā rātou i te roto i te haereraʻa mai. Teie nei ʻia tāpae mai rātou i teie vāhi ra, teie nei rātou i te hōʻē taʻata ʻo tei hōpoihia mai, tē fifi ra tōna ea. Teie nei tē fifi ra tōna ea, e te pae o tōna ea ra, te pae ia nō te vaha, e te pae nō te tariʻa, te pae nō te reo. Te reira ia te nehenehe parau nō teie taime. Māuruuru maitaʻi. E ʻere ānei taua taʻata ʻo tei uruhia e te temoni, terā retiona, e nei, nō te nā ʻoire ānei ʻōna, tā Ietu i parau atu, ʻa hoʻi i tō ʻutuāfare, ʻa faʻaʻite atu ia rātou, e ʻere ānei nō taua tuhaʻa ra nō te tapori, ʻorometua? ʻIa hoʻi na mai tātou i roto i te Mareko i te pene 5, te reira te faʻahitiraʻahia nō teie nei taʻata, ʻere, teie Mareko pene 5 i te ʻīrava 1. Te reira te faʻahitiraʻa. ʻAe, tātara ra. Teie tei roto o te nūnaʻa ʻētene teie taʻata. E te pae hopeʻa ra, i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra haere atu ra ʻoia, parau haere atu ra i te tapori atoʻa ra, e i te hāmani maitaʻi rahi a Ietu iāna. E ʻere ānei? Te reira. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻAhani, te tuahine Tara, te ʻīrava 12. ʻUa arataʻi mai ra rātou i te hōʻē taʻata turi e te vāvā iāna ra. ʻUa parau maitaʻi mai ra iāna, ʻia tuʻu ʻoia i tāna rima i niʻa iho. ʻĪrava aha? ʻĪrava 32. 32. E aha te huru o te taʻata turi e te vāvā? Nō vai teie parau? E taʻata e maʻi tōna, ʻua turi tōna tariʻa, e ʻaita tāna nehenehe e paraparau maitaʻi. E ʻere ānei, e ʻua haʻapaʻo mai ra rātou, ʻua ʻite rātou ē, te vāhi atoʻa tā Ietu e haere, faʻaora ʻōna i te maʻi. Te mau vāhi atoʻa e ō atu ʻōna i reira, tē nā ʻō ra rā tā tātou ʻīrava i mua iho, tē nā ʻō ra, māpū ihora Ietu, il soupira. ʻUa ʻoto. Nō te mea, te haʻapaʻoraʻa mai te taʻata, ʻaita ʻōna e nehenehe e faʻaroʻo maitaʻi, ʻaita ʻōna e nehenehe e paraparau. E aha te huru tō tātou, tē nā ʻō ra ʻōna ē, e aha ʻōna e māpū ai tōna hau, nō te aha ʻōna i ʻoto ai, nō te mea, tē feruri nei Ietu te mau taʻata e haʻati mai ra ia rātou, te taʻata tāna, te taʻata maʻi, e maʻi tōna. ʻUa turi tōna tariʻa, ʻaita ʻōna e nehenehe e paraparau. E aha paʻi te huru teie mau taʻata e haʻati mai ra iāna, e te mau ʻohipa tāna e rave ra, e tā rātou e mātaʻitaʻi ra, e ʻaita rātou e faʻaroʻo. Tei hea te mea turi aʻe? Te taʻata tariʻa turi, ʻaore te mau taʻata e tariʻa tō rātou, ʻaita rātou e faʻaroʻo. Nō te reira Ietu pauroa te mau taime, nā ʻō Ietu, tariʻa tō ʻoutou, ʻa faʻaroʻo ia. ʻAita nā rātou e faʻaroʻo, te auraʻa, ʻaita e tariʻa, e ʻere ānei? Manaʻo te hōʻē te reira, hōʻē haʻapiʻiraʻa te tā Ietu e hinaʻaro, e ʻeiaha noa nō teie noa taʻata, nō te mau taʻata rā e hiʻo mai ra iāna, i te tariʻa tō rātou, ʻaita rātou e hinaʻaro e faʻaroʻo. Māuruuru maitaʻi te tuahine Tara. Tē ʻite ra tātou teie nei mau ʻīrava, i tō Ietu taeraʻa atu e tāna mau pipi i te tapori, tē arataʻihia mai nei te hōʻē taʻata turi e te vāvā, ʻoia hoʻi te hōʻē taʻata ʻaita e faʻaroʻo i te mea e paraparau. Teie nei ʻorometua Noho, e aha te parau nō te hōʻē taʻata tariʻa turi e te vāvā i roto i te oraraʻa tōtaiete? Te oraraʻa tōtaiete Pōrīnetia nei, terā vāhi tuhaʻa nei, terā tuhaʻa nei. Mea ʻōhie ānei nōna? E aha te mau fifi tā te hōʻē tamariʻi tariʻa turi e faʻaruru atu? E haere ana ʻōna i te haʻapiʻiraʻa. ʻAore rā, e aha te mau fifi tā te hōʻē taureʻareʻa tariʻa turi e faʻaruru atu roto i te oraraʻa taureʻareʻa, ʻaore rā i tāna vāhi hōʻē haʻapiʻiraʻa. E aha atoʻa te mau fifi tā te hōʻē taʻata paʻari tariʻa turi e te vāvā e faʻaruru atu roto i te oraraʻa tōtaiete? Māuruuru roa. Māuruuru maitaʻi. Mai tā e parau ra i rāua ra ē, tē vai ra te manaʻo tā Mareko e faʻahiti ra, nō niʻa i te parau nō teie taʻata vāvā, e te tariʻa turi, tē fifi ra tōna ea, e piti vāhi, tōna vaha, e tae noa atu i tōna tariʻa. Teie nei ā, i tā ʻoe uiraʻa i roto i te oraraʻa tōtiare, mea pāpū maitaʻi ia nō te hōʻē taʻata turi, parau nā e tariʻa turi ra, hōʻē ia taʻata teie, eʻita te parau e ō atu ā. Parau noa hia, parau noa hia, ʻaita rā e ō paha, e ʻere rā te mea pāpū maitaʻi, nō te aha, nō te mea tē vai ra te hōʻē haʻafifiraʻa i roto i te pae nō tōna tariʻa, e nō te hōpoiraʻa i te parau i roto i te roro, ʻia nehenehe te reira parau ʻia faʻahoʻihia mai nā roto mai te vaha i muri iho, nō te faʻaʻiteraʻa i te mea e vai ra. Teie nei, e ʻere hoʻi ia te mea ʻōhie, nō te hōʻē taʻata, nō te hōʻē tamariʻi, nō te hōʻē feiā ʻāpī, e tē vai ra te reira fifi i niʻa iho i tōna tariʻa. Nō te faʻaroʻoraʻa, nō te huti mai te parau, nō te ʻaporaʻa mai te parau, e parauhia mai ra. Teie nei, ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te hōʻē taʻata vāvā, 10 atoʻa, ʻaita tōna e reo faʻahou, teie nei e ʻimi, tē vai ra te mau rāveʻa i teie mahana tē hōroʻahia mai nei, nō tā rātou i te ʻaparaʻa, nō te faʻaʻiteraʻa, nāhea rā ʻoe i hōpoi atu na i te tahi parau, te tahi poroʻi, te tahi haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā te tahi manaʻo, nā roto i te ʻaparaʻa. Teie nei, ʻō nei rā i roto i tā tātou ʻīrava, tē ʻite ra ia tātou ē, hōʻē taʻata teie, ʻua fifi te pae o tōna ea, terā rā, ʻua amohia atu ʻoia e te tahi mau taʻata i mua ia Ietu. E tō te vahine ʻāti Tanaana, tei te fare te tamāhine, ʻua haere mai rā teie vahine e ʻimi ia Ietu nō tāna tamāhine. Voilà. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, i ʻō nei, i Pōrīnetia nei, tē vai nei te reira faito taʻata i ō tātou nei, ʻoia hoʻi te mau taʻata tariʻa turi e te vāvā. E tē vai nei te mau tamariʻi, mea fifi nō te mau tamariʻi, ʻia hōpoi-anaʻe-hia atu rātou i te fare haʻapiʻiraʻa, mai tā tātou e mātau, tē vai nei te mau tamariʻi e faʻaroʻo ra. Nō te mea, eʻita rātou e faʻaroʻo, eʻita rātou e nehenehe e parau atu, eʻita atoʻa rātou e nehenehe e ʻāparau atu. ʻUa riro te reira e faʻafifiraʻa i tō rātou tupuraʻa i te pae nō te haʻapiʻiraʻa, nō te mea, ʻua riro tō te reira e faʻaātea-ʻē-hia rātou e te tahi atu mau tamariʻi, nō te mea ʻaita rātou e māramaramahia mai ra i te mea mea ʻapa, mea ʻapa tā rātou mau paraparau. E nō te mea hoʻi ē, te mau tamariʻi i te tau, te tōtaiete i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻaita atoʻa rātou i ʻite pāpū roa nāhea i ʻapa anaʻe atu, nāhea i paraparau anaʻe atu i te reo o teie nei mau vāvā, parau tātou i te reira. E tae noa atu i te mau taureʻareʻa. E i ʻō nei Pōrīnetia nei, tē vai nei te mau pū i haʻamauhia, i haʻamauhia aʻenei, nō teie nei nūnaʻa taʻata. E mea fifi mau nō rātou, terā rā, tē vai nei te tahi mau taʻata e ʻāpeʻe nei ia rātou. Mea iti roa rā. Nō te mea, tē ora nei rātou i te hōʻē tōtaiete, e mau feiā, e mau taʻata teie, e au rātou ʻia faʻaroʻohia mai ʻia parau. E parau rātou, e faʻaroʻo rātou. E ʻo rātou, teie mau taʻata turi, ʻia tomo rātou i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻia vai atu rātou, e au rātou ʻia ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia māramaramahia mai rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia nuʻu i tā rātou ʻohipa haʻapiʻiraʻa i mua. Parau mau, tē vai nei Tahiti nei, te mau taʻata ʻo tē ʻāpeʻe nei ia rātou, nō te haʻapiʻi atu ia rātou, nō te tauturu ia rātou i te māramaramaraʻa i te mau manaʻo e vauvauhia mai nā te mau ʻorometua haʻapiʻi. E ʻere te mea ʻōhie te oraraʻa o teie nei mau tamariʻi. Te mau motu, te mea fifi roa atu tō te mau motu. Nō te mea te mau tamariʻi nō te mau motu, eʻita te mau metua e hinaʻaro e hōpoi mai rātou i ʻō nei Tahiti nei nō te ora, e nō te pārahiraʻa mai nō te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Nō te mea, e au rātou ʻia pārahi i te hōʻē ʻutuāfare fētiʻi, e te hōʻē ʻutuāfare fētiʻi, ʻia ora anaʻe te hōʻē, ʻaita ʻōna e taʻa ra e aha te parauhia mai ra, ʻaita ʻōna e faʻaroʻo, ʻaita ʻōna e parau atoʻa atu, e oraraʻa fifi hoa here mā, e oraraʻa fifi. Tae noa atu i te mau taʻata paʻari e pārahi ra i te huru fifi. E au rātou e haʻapaehia rātou nā te rahiraʻa o te mau taʻata. Nō te taʻa ʻore tō rātou hinaʻaro, e ʻo rātou atoʻa ʻo tē taʻa ʻore atoʻa mai i tō tātou, i tō mau taʻata tariʻa faʻaroʻo hinaʻaro. E oraraʻa fifi mau tō te nūnaʻa taʻata i roto i te oraraʻa tōtaiete. Nō te iti i te mau rāveʻa e hōroʻahia ra ia rātou ra, e nō te mea, e ʻere rātou te nūnaʻa rahi roa, ʻaita atoʻa te tōtaiete i ʻimi rahi roa i te mau rāveʻa nō te tauturu atoʻa ra ia rātou. Tē vai ra rā, tē vai ra rā te tahi mau taʻata e ʻāpeʻe nei ia rātou. E au tātou ʻia haʻamāuruuru i te reira mau taʻata ʻo tē ʻāpeʻe nei i teie nei mau tamariʻi turi e te vāvā. Haere tātou i mua, te tuahine Tara, i roto i te ʻīrava 33 e te ʻīrava 34, tē vai nei te tahi mau taʻahiraʻa. E aha te mau taʻahiraʻa tā Ietu i faʻaʻohipa nō te rapaʻauraʻa i teie nei taʻata turi? Nō te mea, ʻua ʻite tātou, nā mua atu, e faʻaora noa Ietu nā roto i te parau. Nō te haʻapaʻo o Ietu i ʻō nei, ʻaita i faʻaora noa i teie nei taʻata turi nā roto i te parau. ʻUa rave rā ʻōna i te tahi mau taʻahiraʻa, ʻo tē faʻahiti Ietu i te ʻīrava 33 e 34. ʻAhani na, nehenehe ʻoe haʻamāramarama mai te reira, faʻaʻite mai te reira, mau taʻahiraʻa. Te parau nō teie, nō te taʻata, nehenehe tātou e parau taʻata vāvā, e te tariʻa turi. E maʻi te reira nō tōna pae tino, nō tōna tino, e? Pae tino. E ʻia ora na, mai tā ʻoe parau, ʻia ora na, i te oraraʻa tō taiete, tō tiare, i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, tē vai ra hoʻi te mau ʻutuāfare, tē vai ra te reira mau fifi. ʻIa hiʻo mai tātou i te fifi o te taʻata, e aha, mea nāhea, mea nāhea paʻi e tū ʻaita i parau noa, ʻua tāpeʻa rā i tōna tariʻa, e ʻua tuʻi i tōna arero, e? Mā te, e tōna salive, e? ʻUa tuha atu te hua arero tō, e? E aha paʻi, e aha paʻi tāna, e aha te haʻapiʻiraʻa tā Ietu hinaʻaro ra e faʻaʻite i te mau taʻata e hiʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua aroha ihora Ietu, il soupira, ʻua aroha. I te, tē ʻite ra tātou i te mau tātararaʻa, ʻua ʻoto ihora Ietu, tē ʻoto nei Ietu, tē ʻoto nei Ietu ē, e tē vai ra te taʻata. Hinaʻaro ʻōna e paraparau, e hinaʻaro ʻōna e faʻaroʻo. Alors, haʻatihia rātou i te mau taʻata, e nehenehe e paraparau, tē nā ʻō ra ʻo Itaia, paraparau nō rātou i te ʻāʻau, i tō rātou ʻutu, ʻāreʻa rā tō rātou ʻāʻau, te vāhi e roa ia. E hinaʻaro te mau taʻata, e hinaʻaro te taʻata maʻi, ʻia faʻaroʻo, ʻia faʻaroʻo. Nē, hinaʻaro Ietu ʻia ʻite te mau taʻata ē, hinaʻaro te taʻata maʻi, pae tino ʻia faʻaroʻo, e ʻo rātou iho e mau feiā, ʻua māramarama maitaʻi tō rātou tariʻa, mea māramarama maitaʻi tō rātou vāhi e paraparau, ʻaita rātou e faʻaroʻo, e ʻaita rātou hinaʻaro e haʻamaitaʻi i te Atua, haʻamaitaʻi iā Ietu mai terā vahine parau ra, te Fatu, e faʻaora ʻoe, tamaiti ʻoe nā Tāvita. Nō te aha tō rātou tariʻa i turi ai, nō te aha tō rātou arero e māmū noa ai. Alors que, nehenehe rātou e paraparau, nehenehe rātou e faʻaroʻo. Nō te reira Ietu pauroa te taime parau ē, tariʻa tō ʻoutou, ʻa faʻaroʻo ia. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Ezekiela pene 12, tē nā ʻō ra te tamaiti a te taʻata. Tē ora nei ʻoe i roto pū i te hōʻē ʻutuāfare, e tariʻa tō rātou, ʻaita rātou hinaʻaro e faʻaroʻo, e mata tō rātou, ʻaita rātou hinaʻaro e ʻite. Mea nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou vaha, tō tātou tariʻa, tō tātou mata, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻohipa i te reira i niʻa i te oraraʻa pae vārua. E nō te reira Ietu i tāpeʻa roa ai te taʻata, tāpeʻa tōna vaha, tāpeʻa tōna tariʻa, ʻia ʻite mai te mau taʻata ē, tē vai ra te fifi i niʻa i te taʻata, ʻāreʻa rā tō ʻoutou. Je n'ai pas besoin tāpeʻa, ʻaita paʻi faufaʻa nā e tāpeʻa, mea matara aʻena tō ʻoutou tariʻa, mea matara aʻena tō ʻoutou arero, e ʻaita rā ʻoutou hinaʻaro e faʻaʻohipa. Māuruuru maitaʻi te tuahine Tara. ʻOrometua, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i terā parau, ʻua rave atu ra i te ʻīrava 33. ʻUa rave atu ra Ietu iāna, ʻa ʻōpaʻi aʻera i te hiti. Tē nā ʻō ra paʻi nā te reo farāni, et le prit à part loin de la foule. E aha tō ʻoe manaʻo, nō te aha e rave mai terā mau taʻahiraʻa? E. ʻIte maitaʻi tātou ē, iā Ietu, ʻua mātau Ietu i te faʻaoraraʻa ʻōna i te taʻata, e ʻere paʻi hōʻē ā hōhoʻa faʻaoraraʻa. E ʻere hōʻē ā hōhoʻa rapaʻauraʻa. Tē vai ra te tahi mea parau noa, tē vai ra te tahi mea faʻaʻohipa i te huare, tē vai ra te tahi mea faʻaʻohipa i te rauraʻa o te mau ʻohipa e au i mua i tōna mata. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou nō teie nei taʻata vāvā, e te mata, e te tariʻa turi, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i ʻō nei ē, e faʻatē atu ra iāna i te nahoʻa. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou i te ʻīrava 32, te tahi mau taʻata ʻo tei hōpoi mai teie taʻata, ʻo tei fifi ra tōna ea, teie taʻata tariʻa turi e te vāvā, ʻo tei hōpoihia mai, e ʻua ani rātou iā Ietu, ʻia tuʻu i tōna rima i niʻa iho i tōna upoʻo. E ʻohipa tā Ietu i rave i te ʻīrava 33, maoti rā, ʻo te faʻatē ra ia iāna i te nahoʻa. Teie nei, nō te faʻaʻite atoʻa ia iā tātou ē, te tahi mau taime anaʻe, faʻaʻite atoʻa mai ra teie mau hiʻoraʻa iā tātou ē, te faʻaoraraʻa a Ietu, e te faʻaoraraʻa a te nahoʻa taʻata, e ʻere hōʻē ā huru. Tē vai ra te faʻaoraraʻa nō niʻa mai, tē vai ra paʻi te faʻaoraraʻa nō roto mai iā Ietu, tē vai ra te faʻaoraraʻa nō roto mai i te taʻata. E i ʻō nei, tē faʻataʻa ra Ietu iā tātou i mua iā tātou i teie taime, tē vai ra te nahoʻa i tōna tiʻaraʻa, tē vai ra te taʻata maʻi i tōna tiʻaraʻa, e tē vai ra ʻoia i tōna tiʻaraʻa. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i teie mau taʻata ʻo tei hōpoi mai i teie taʻata maʻi, hinaʻaro noa rātou ʻia tuʻu noa Ietu i tōna rima i niʻa iho i teie taʻata maʻi. Mai te mea ra paʻi ē, Nā rātou i ʻāfaʻi mai, ʻāfaʻi mai rātou i mua ia Ietu, e ʻia nehenehe Ietu ʻia pāhono i tā rātou e hinaʻaro ra. Pāhono paʻi tō rātou ʻere, pāhono i tā rātou e manaʻo ra, tā rātou e ani atu ra. ʻEiaha e ʻohipa ʻē atu, ʻeiaha nā ʻoe e faʻanaho mai Ietu, ʻua tae mai te taʻata maʻi i mua ia ʻoe, faʻaroʻo mai ʻoe tā mātou e ani atu ra ia ʻoe, tuʻu noa mai ʻoe tō ʻoe rima i niʻa iho iāna. ʻŌ na tātou i ʻō nei tā Ietu, mea taʻa ʻē roa ia i te ʻīrava 33, rave hia atu ra te ʻīrava ē, rave atu ra ʻoia i te taʻata, tuʻu atu ra i te iti. Voilà. Nō te parau paʻi ia tātou ē, te tahi mau taime e ʻāfaʻi na tātou i te hōʻē taʻata maʻi i te Atua ra, ʻaore rā pūpū na tātou i te hōʻē tino i roto i te rima o te Atua, ʻeiaha na tātou e faʻatere i te Atua. ʻEiaha paʻi tātou e haʻapiʻi i te Atua. ʻUa parau te Atua e tuʻu mai ʻoe i terā, faʻanaho mai ʻoe i terā, nā ʻō mai ʻoe i terā, mai te mea atu ra ē, ʻaita te Atua e taʻo faʻahou ē, e aha tāna e au ʻia hōroʻa mai, e aha tāna e au ʻia rave. ʻIa hiʻo ra tātou i ʻō nei, tē faʻaʻite atoʻa mai ra te hiʻoraʻa ia tātou ē, tē vai ra paha tō tātou manaʻo e pūpū i te iʻoa o te tahi taʻata tē fifi ra i tōna oraraʻa i mua i te Atua, ʻa tuʻu i mua i te Atua, ʻeiaha rā e parau i te Atua e tuʻu mai tō ʻoe rima i niʻa iho iāna. E mai te mea ra paʻi tē faʻanaho atu ra paʻi tātou i te Atua, e atu ra ʻaita te Atua i ʻite faʻahou ē, nāhea rā i te faʻanaho mai. ʻIa hiʻo ra tātou i te pāhonoraʻa a Ietu i muri iho mai, ʻua tuʻu atu ra ʻoia iāna i te hiti i te nahoʻa taʻata. Te tahi ia hiʻoraʻa, te tahi manaʻo ia, tē nehenehe atu. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi. Tuahine Tara, ʻua parau hora hoʻi ʻoe i te parau paʻi e te faʻahōhoʻaraʻa ia tātou, ʻaita ānei ʻo tātou tei riro e taʻata turi, taʻata tariʻa turi e te vāvā. Tātou, nō te mea ʻaita tātou e hinaʻaro nei e faʻaroʻo, ʻaita tātou e hinaʻaro nei e parau. Teie nei, ʻua faʻaʻite hora vau i ʻaruʻa ra te parau nō te huru o te taʻata tariʻa turi e te vāvā i roto i te tōtaiete, ā? E ʻere te hōʻē oraraʻa ʻōhie nō rātou. Mai te peu paʻi ʻoia, nō tātou paʻi te tau. Mai te peu paʻi ē ʻua turi tō tātou tariʻa, e ʻua vāvāhia tātou. Turihia i te hia tuhaʻa. E vāvāhia i te hia tuhaʻa. E aha te rāveʻa nō te rapaʻauraʻa i te reira? D'abord, ʻua hinaʻaro ānei tātou i rapaʻauhia? Nō te mea, vitahi mau taime, nehenehe tō tātou tiʻaraʻa taʻata, hinaʻaro tātou e faʻaroʻo i te mea tā tātou hinaʻaro ra e faʻaroʻo. E te mea, ʻaita tātou hinaʻaro e faʻaroʻo, ʻaita tātou hinaʻaro e tāuʻa atu. E hinaʻaro ānei tātou e parau i te mea tā tātou hinaʻaro e parau, e te ʻohipa e au ʻia parauhia, ʻaita tātou e parau. Tā Ietu i hinaʻaro te haʻapiʻiraʻa tā Ietu hinaʻaro e faʻaʻite i te mau taʻata, mea faʻaroʻo maitaʻi ʻoutou, e paraparau maitaʻi ʻoutou, ʻaita rāveʻa rā, ʻaita rā ʻoutou e rāveʻa e faʻaʻohipa mai te au i faʻaʻohipahia tō ʻoutou tariʻa, mai te au i faʻaʻohipahia tō ʻoutou vaha. E aha, te oraraʻa tōtaiete, te oraraʻa ʻutuāfare, oraraʻa ʻētāretia. E aha te mea e au ʻia parauhia? E aha paʻi te mea e au ʻia parauhia? ʻIa paraparau na Ietu i ʻō nei. ʻIa haʻapiʻi na Ietu. E aha tāna hinaʻaro? Il veut faire passer un message. Hinaʻaro ʻōna e hōroʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, mau mea atoʻa tā tātou e faʻaroʻo ra, e taiʻo ra, e ʻite ra, mau haʻapiʻiraʻa anaʻe te reira e tauturu ia tātou. Mea nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa? Te mea, mea nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou mata? Mea nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou arero? Mea nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou tariʻa, e tō tātou rima? Tē rave ra ānei tātou i niʻa i te mea e au ia tātou ʻia nā reira, mai te peu te rima e au ʻōna ʻia rave i te ʻohipa maitaʻi? Tē rave ra ānei mai tā te mau Pharisea? Paraparau noa te mau Pharisea, pauroa te mau taime e rave Ietu i te ʻohipa maitaʻi, e faʻaʻino rātou. Pauroa te taime e rave Ietu i te hōʻē mea temeio, faʻaʻino rātou. Jamais hōʻē aʻe taime parau rātou ē teie te Atua mau. Mai te reira ānei tō tātou oraraʻa, tē faʻaʻite ra ānei tātou i te mau taʻata e haʻati mai ra tō tātou ʻutuāfare, tō tātou quartier, i tō tātou ʻoire, e te mea e au ia tātou ʻia parau ia rātou. Tē parau ra ānei tātou ia rātou i te parau o te ʻevaneria? Mea tariʻa tō tātou, ʻa faʻaroʻo ia, e vaha tō tātou, ʻa parau ia, ʻeiaha paʻi e parau i te mea tā tātou hinaʻaro e parau, e ʻo tē faʻaroʻo i te mea tā tātou, nō te mea te reira tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tamaʻi tātou i tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha e faʻaroʻo i terā mau pehe, ʻeiaha e taiʻo i terā mau mea, ʻeiaha e mātaʻitaʻi i terā mau hōhoʻa, ʻeiaha e taiʻo i terā mau puta, ʻeiaha e rave i terā ʻohipa, mea nā reira ānei tātou i te faʻaʻohiparaʻa i te mau mero i hōroʻahia mai ia tātou? Māuruuru maitaʻi te tuahine Tara. ʻOrometua, ʻorometua, tē nā ʻō ra paʻi ē, terā paʻi ʻīrava 13, ʻōpaʻipaʻiraʻa mai te hiti. Tuʻu atu ra i tāna rima i roto i tōna tariʻa. ʻUa tufa ihora ʻoia i te huare. E ʻua faʻatiʻa atu ra i tōna rero. ʻĪrava 34, ʻua hiʻo atu ra i niʻa i te raʻi, ʻoto ihora, e ʻua nā ʻō atu ra iāna, Efata, ʻoia hoʻi te auraʻa ʻia ʻāmaha. Nō te aha teie nei mau taʻahiraʻa, nō te aha Ietu i faʻaʻohipa ai teie nei mau taʻahiraʻa? E aha tāna hinaʻaro ra e faʻaʻohipa mai i ʻō nei, ʻaore rā e aha tāna hinaʻaro ra e faʻaʻite mai i ʻō nei? Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te reira mau uiraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava. Te ʻīrava 32, ʻua arataʻi mai ra rātou i te hōʻē taʻata ture i te vāvā iāna, ʻua parau maitaʻi mai ra iāna, ʻia tuʻu ʻoia i tāna rima i niʻa iho. Terā ia ʻohipa tā terā mau taʻata i ani iā Ietu, ā. Teie nei, ʻīrava 33, ʻua rave atu ra Ietu iāna, ʻōpaʻipaʻi aʻera i te hiti, tuʻu atu ra i tāna rima i roto i tōna tariʻa. Tā terā mau taʻata i ani, e tuʻu i niʻa iho i te upoʻo. ʻEre? E te ʻohipa tā Ietu i rave, tē nā ʻō ra te ʻīrava i ʻō nei, faʻatē atu ra ʻōna i te mau taʻata, ʻa tahi, e ʻa piti, rave atu ra, tuʻu atu ra i tāna rima i niʻa iho i tōna tariʻa. Tā rātou i ani, tuʻu i niʻa iho i te upoʻo, tā Ietu i rave, tuʻu i niʻa i te tariʻa. E aha paʻi te haʻapiʻiraʻa nō tātou, e aha paʻi te mea e vai ra i te parau, ā? Nō te faʻahaʻamanaʻo nei ia tātou ē, mai te peu paʻi ē, e au atoʻa tātou e faʻatano i tā tātou mau aniraʻa. E faʻatano atoʻa tātou i te mau aniraʻa e ani nei tātou iā Ietu. Nō te mea te fifi, ʻaita tō niʻa i te upoʻo. Hiʻo anaʻe ra tātou i te aniraʻa a te mau taʻata e huri i niʻa i te upoʻo. E te fifi, tei hea te fifi, tei roto i te tariʻa. Teie nei, ʻia ani na tātou i te Atua i te faʻaoraraʻa, ani ʻāfaro tātou nō terā fifi e vai ra. E te ʻohipa ia tā te haʻapiʻi noa mai ra te mau hiʻoraʻa ia tātou ē, mai te peu te fifi tō roto i te tariʻa, e pure ia nō te tariʻa. ʻEiaha e pure nō te upoʻo, nō te mea ʻaita te fifi tō niʻa i te upoʻo. ʻEre? Teie nei, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, tuʻu atu ra i tāna rima i roto i tōna tariʻa, tufa ihora ʻoia i te huare. E ʻua faʻatiʻa atu ra i tōna arero. E i ʻō nei, e ʻite tātou ē, e parau anaʻe te parau nō te huare, ā? E roto i te mau hiʻoraʻa a te ʻĀti Iutaia ra, e parau te reira nō te faʻaʻiteraʻa paʻi e hōʻē ā paʻi tō ʻoe taura tāʻamu e teie taʻata. E teie nei, ʻō nei, tē hinaʻaro ra hoʻi Ietu e faʻahaʻamanaʻo ē, ʻoia paʻi te Atua poiete. ʻOia te Atua poiete. E te fifi, tō ʻoe fifi, tei roto i tō ʻoe tariʻa. Fifi ʻoe nō te fāriʻiraʻa i te parau i haere mai, fifi atoʻa ra ʻoe nō te hōroʻaraʻa i te mea tā ʻoe e manaʻo ra e parau. Teie nei, tei iāʻu anaʻe te reira rāveʻa, teie nei e au ia e tātāʻi i tō ʻoe tariʻa, e au ia au ia rapaʻau e tātāʻi atoʻa i tō ʻoe reo. Tā tōna auraʻa tō ʻoe parau. ʻIa nehenehe vau ia tātāʻi i te reira. Teie nei, e aha te ʻohipa i ravehia i muri iho, ʻua hiʻo atu ra ʻoia i niʻa i te raʻi, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tāpeʻa i roto i te tariʻa, tuha i te huare, e faʻatiʻa i tōna arero, muri iho i te reira, e ʻere nō te hiʻo i raro i te fenua. E ʻere paʻi nō te hiʻo i raro i te fenua, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 34, hiʻo atu ra ʻoia i niʻa i te raʻi. E nō te faʻaʻite tātou i te ora tō niʻa i te raʻi, ʻaita te ora tō te fenua nei. Fifi anaʻe te tariʻa, fifi anaʻe te ʻāvae, fifi anaʻe te mata, fifi anaʻe te mau mero atoʻa o tō tātou tino, fifi anaʻe tō tātou oraraʻa pae vārua, tei hea te ora, i niʻa i te raʻi. E au ia hiʻo i niʻa i te raʻi. E hiʻo atu ra ʻoia i niʻa i te raʻi, ʻoto ihora. E ʻere mai te mea rau paruparu te faʻaroʻo. Parau nō te ʻoto i ʻō nei, e ʻere te parau ē ʻua paruparu te faʻaroʻo, ʻaore rā te fēʻaʻa ra. Tei roto rā i terā manaʻo ē, tei roto anaʻe paʻi iā ʻoe te ora. Terā parau ē, te aroha atu ra, te turu atu ra. E te ʻohipa ia tā Ietu e hinaʻaro ra e parau i tōna metua ē, ʻa hiʻo mai. Nō te mea tē vai ra hōʻē tē hinaʻaro ra e tātāʻihia tōna oraraʻa, ʻia nehenehe i tōna tariʻa ʻia faʻaʻāfarohia, ʻia rapaʻauhia, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻapo mai te parau, e ʻia nehenehe atoʻa ʻoia ʻia parau atoʻa. E muri iho mai te reira, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e ʻua nā ʻō atu ra iāna, Efata, o te faʻaauraʻa ia ʻAmaha. ʻĪrava 35, ʻAmaha ihora tāna tariʻa, matara aʻera tōna arero, maitaʻi maira tāna parau i reira. Teie nei nō te faʻaʻite ia tātou i ʻō nei ē, tē vai ra te mau taʻahiraʻa, ʻa tahi, mai te peu ē te fifi tei niʻa i te ʻāvae, e pure ʻāfaro ia nō te ʻāvae, e pure nō te upoʻo. Teie nei, ʻō nei, ʻua rave teie mau taʻata i tā rātou e manaʻo ra, faʻanaho ia Ietu, haere mai nei Ietu, mea ʻē tāna huru faʻanahoraʻa. E te reira haʻapiʻiraʻa atoʻa te reira nō tātou, e ʻa piti ʻua hinaʻaro Ietu e faʻaʻite, e mana poiete ʻoia, ʻoia te Atua poiete, e ʻa toru, nō te faʻaʻite ia tātou ē, ʻua hiʻo aʻera ʻoia i niʻa i te raʻi, nō te haʻapāpū ia tātou i teie mahana ē, ʻaita te ora tō te fenua nei, tei niʻa te ora i te raʻi. Nō te reira te Pīpīria e parau, ʻia tupu anaʻe teie mau mea, nānā i tō ʻoutou mata i niʻa. Tei niʻa i te raʻi te ora, ʻaita te ora tō te fenua nei. E hoʻi mai te ora, e tiʻi i te feiā ʻo tei here iāna, e ʻo tei faʻariro iāna ei Fatu, ei Faʻaora nō rātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. 35, ʻAmaha ihora tāna tariʻa, matara aʻera tōna arero, maitaʻi maira tāna parau i reira ra. ʻAhani, te tuahine Tara, e aha te faufaʻa o te tariʻa? ʻUa ʻite tāua te faufaʻa o te tariʻa, nō te faʻaroʻo ia. E aha te faufaʻa o te arero? ʻUa ʻite tāua i te reira, nō te parau ia. Nē? Teie nei te parau o te faʻaroʻo. E aha te faufaʻa o te faʻaroʻo? Mea faufaʻa ānei te hōʻē taʻata nō te faʻaroʻo? Mea faufaʻa atoʻa ānei te hōʻē taʻata nō te parau? Mea faufaʻa ānei te faʻaroʻo? Mea faufaʻa atoʻa ānei te parau? ʻAore rā tē vai atoʻa ānei ra te fifi e tupu atoʻa mai roto? Māuruuru nō te reira mau uiraʻa, e hinaʻaro e tūʻati atoʻa taʻu mau manaʻo i niʻa i te mau manaʻo o te ʻorometua Noho. ʻAita vau i ʻite e faufaʻa ānei vau mai te peu ʻaita tōʻu vaha nō te paraparau, ʻaita arero nō te paraparau, e nō te auraʻa o te māʻa ʻia ʻamu anaʻe vau, e ʻaita atoʻa i ʻite e aha rā te faufaʻa mai te peu ʻaita e faʻaroʻo. Moi, je voudrais pas aimer être sourde ou muette. Alors, e aha te faufaʻaraʻa? ʻIa hiʻo anaʻe tātou i teie temeio tā Ietu i rave. Nehenehe nō ʻōna e parau, nehenehe nō paʻi ʻōna e parau ē, ʻia nehenehe ʻoe e paraparau, nehenehe ʻoe e faʻaroʻo. ʻIa tuatāpapa maitaʻi anaʻe tātou, ʻo te hōʻē o te mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā Ietu e hinaʻaro ra ʻia ʻite te mau taʻata. ʻIa ʻite paʻi te mau taʻata, tē nā ʻō ra, pēʻi iho. ʻAita te mau taʻata i ātea roa iāna, ʻua haʻavāʻi, ʻua rave mai rā ʻōna i te taʻata maʻi, haere mai ʻōna i tītī, e nō te rapaʻau i tōna maʻi. Tāpeʻa i niʻa i tōna arero, tāpeʻa i niʻa i tōna tariʻa. ʻIa feruri maitaʻi anaʻe tātou, terā mau taʻata e haʻati mai ra, ʻaita tō rātou tariʻa turi, e nehenehe rātou e paraparau. Terā rā, ʻaita rātou e faʻaroʻo, ʻaita rātou e paraparau, ʻaita rātou e paraparau anaʻe rātou nō te faʻahapa noa ia Ietu, nō te mau ʻohipa maitaʻi tā Ietu e rave ra. ʻIa manaʻo, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te mau pāpaʻiraʻa, mau haʻamāramarama, tē hinaʻaro ra Ietu i te hōʻē haʻapiʻiraʻa. Teie mau taʻata e tariʻa tō rātou, e nehenehe rātou e faʻaroʻo, nō te reira, te parau faʻahou roa, ʻia rave anaʻe Ietu i te temeio, ʻite paʻi Ietu nā ʻō ai ē, e mata tō ʻoutou ʻa hiʻo, tē nā ʻō ra Ietu, tariʻa tō ʻoutou, ʻa faʻaroʻo ia. Alors, hōʻē o te mau haʻapiʻiraʻa, ʻaita, tē vai ra tō ʻoutou tariʻa, tē vai ra tō ʻoutou arero nō te paraparau, ʻaita ʻoutou e paraparau, e rave i te parau maitaʻi, ʻaita rā ʻoutou hinaʻaro e faʻaroʻo atoʻa. ʻA vaiiho iāʻu, ʻa vaiiho i te Atua, ʻia ʻohipa i roto ia ʻoutou, i niʻa i tō ʻoutou tariʻa, i niʻa i tō ʻoutou vaha, nehenehe ʻoutou e paraparau maitaʻi, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia faʻaroʻo. Mai te peu e tūraʻi ʻoutou i te mau parau atoʻa tā te Atua e parau ia ʻoutou, jamais hoʻi ʻoutou e faʻaroʻo, e ʻere ānei, ʻo te hōʻē o te mau haʻapiʻiraʻa, tā Ietu hinaʻaro e hiʻo, vaiiho ʻoutou ʻia tāpeʻa ia ʻoutou, ʻia tāpeʻa ia ʻoutou i hōroʻa atu i te mana, te mana pūai o te Atua ia ʻoutou, nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo, nehenehe ʻoutou e paraparau. Mai te peu rā e tūraʻi noa mai ʻoutou, noa atu e aha te mea tā e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia ʻoutou, mau temeio, mau paraparau e aha anaʻe atu, ʻaita ʻoutou hinaʻaro e faʻaroʻo, ʻaita ʻoutou hinaʻaro ʻia ʻite. Māuruuru maitaʻi te tuahine Tara, ʻorometua, e aha te faufaʻa nō te faʻaroʻo, e aha te faufaʻa nō te parau? E, māuruuru maitaʻi. ʻIa parau anaʻe paʻi tā tātou ʻīrava, parau atu ra paʻi Ietu ē, Efata, ʻia ʻāmaha. E ʻua mai te mea ra i terā taime ē, hōʻē faʻaoraraʻa rahi teie, hōʻē fānaʻo rahi teie i roaʻa i teie taʻata. I roto mai te mea ra e taʻata mau ʻāuri teie. ʻAita hōʻē ʻohipa tāna e nehenehe e rave. e fātata i teie taime, nehenehe atu ra ʻoia e parau. Nehenehe atu ra ʻoia e faʻaroʻo, nehenehe atu ra ʻoia e ʻiriti iāna iho. ʻUa matara paʻi ʻōna iāna iho i teie taime, nehenehe ʻoia e faʻaʻite iāna i teie nei, nā roto i tōna reo, e nā roto atoʻa i te faʻaroʻoraʻa i te tahi pae. E ʻia parau anaʻe i te parau o te faufaʻaraʻa o te faʻaroʻo, parau paʻi nō te faʻaroʻo tariʻa tā hinaʻaro ra e parau ā. Parau nō te faʻaroʻo tariʻa, e faufaʻa rahi te reira nō te hōʻē taʻata tē parau mai ra iā ʻoe. ʻIa parau anaʻe ʻoe hōʻē taʻata, e faʻaroʻo anaʻe mai terā taʻata tei roto ʻōna i te faʻaturaraʻa iā ʻoe nā mua roa. ʻĀpiti, tei roto ʻōna i terā taime, ʻāpeʻe mai ra ʻōna i tō ʻoe mau manaʻo, e ʻātoro tei roto atoʻa ʻōna i terā manaʻo ē, e haʻafaufaʻa i te mea o tā ʻoe i parau atu ra iāna. Nō reira, mea faufaʻa te parau nō te faʻaroʻo, nō te mea ʻua ʻāpeʻehia ʻōna i te parau nō te faʻatura i te auraro. Teie nei, nō teie taʻata, te taime i tātāʻihia ai te pae o tōna tariʻa, ʻua roaʻa iāna terā faʻanahoraʻa i terā taime, nō te auraro i terā, e nō te faʻaroʻo atoʻa i te parau, e nehenehe ai tōna reo e pāhono i te mea o tāna i faʻaroʻo. Teie nei, haʻamāuruuruhia ia te Atua i roto i te 20 raveraʻa tāna. Teie nei nō teie taʻata, i roto i tōna maʻi pae tino paʻi ā. Teie nei nō tātou atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua, tē vai atoʻa ra te faʻaroʻo pae vārua. Terā ia ʻāʻau auraro, terā ʻāʻau tiʻaturi i te faʻaroʻoraʻa i te mea o tā te Atua e parau mai ra ia tātou. Nō te mea ʻua manaʻo Tāmuera ē, te reo o te tahuʻa terā e parau ra iāna. Te tahi mau taime nā ʻō ra tātou, ʻaita, nā te taʻata noa terā, e manaʻo taʻata noa. E ʻia hiʻo anaʻe ra tātou, i te taime i piʻi mai ai te Atua ia Tāmuera, tē nā ʻō ra paʻi ia te Pīpīria ē, e taʻu Fatu, ʻua piʻi mai ra ānei ʻoe iāʻu, tē parau ra paʻi Tāmuera ia i te mea i te tahuʻa ia Eri. Tē parau te tahuʻa, ʻaita vau i piʻi atu iā ʻoe. I roto rā i tōna feruriraʻa, manaʻo ʻōna i te tahuʻa tei piʻi mai iāna. ʻIa tae rā i te toru o te piʻiraʻa mai, nā ʻō atu ra, ʻia parau faʻahou anaʻe mai taua reo iā ʻoe ra, ʻa parau noa atu ē, tē faʻaroʻo atu nei tō tāvini iā ʻoe. Teie nei, mea faufaʻa atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. Roto i terā huru hiʻoraʻa, i te tahi mau taime, e ō mai paʻi te mau ʻāʻau vahavaha ānei, te ʻāʻau tāiroiro ānei, te ʻāʻau faʻahapahapa ānei. E au ra tātou e pāpū maitaʻi ē, ʻeiaha tātou e faʻariro i te reo o te Atua e reo taʻata. Tē faʻaʻohipa nei rā te Atua i te reo taʻata, nō te parau i tōna parau. Nō te mea i te tahi mau taime e fātata i te ʻiripuʻi o te taime, tē tupu nei te reira mau faʻanahoraʻa, mā te haʻafaufaʻa ʻore i te reo o te Atua, ʻia parau mai ia tātou. Manaʻo noa atu ra tātou e reo taʻata noa teie, e parau taʻata noa. ʻIa tae rā i te hopeʻa, i reira tātou i te ʻiteraʻa ē, e ʻere te reo taʻata, te reo o te Atua rā terā e paraparau mai ra ia tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, tē ʻite ra tātou e mea faufaʻa mau te parau nō te faʻaroʻoraʻa, faʻaroʻo nā te tariʻa faʻaroʻo. E au tātou hōʻē taʻata tariʻa faʻaroʻo nō te tautururaʻa atu i te hōʻē taʻata ʻo tē pārahi ra i te fifi, ʻo tē pārahi ra ānei i te ʻati, i te hepohepo. E au te hōʻē tariʻa faʻaroʻo. ʻEiaha rā te hōʻē tariʻa e mea haere noa atu ē, ʻaita e tāuʻa ra i te fifi o teie nei taʻata. E mea faufaʻa atoʻa te parau, te parauraʻa atu i te parau, nō te faʻaitoitoraʻa i teie nei taʻata, teie nei taʻata tupu tē pārahi ra i te fifi, ʻaore tē pārahi ra i te hepohepo. Mea faufaʻa atoʻa te parau. ʻEiaha rā te parau nō te vāvāhi. E parau rā nō te faʻatiʻaraʻa, e parau nō te faʻaitoitoraʻa i taua taʻata ra. Nō reira, mea faufaʻa te reira. Haere mai tātou i niʻa i te ʻīrava 36 e te ʻīrava 37. ʻOrometua, tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻua aʻo atu ra ʻoia ia rātou, e ʻeiaha roa rātou e faʻaʻite i te taʻata. Tāna aʻoraʻa atu ia rātou, e ʻeiaha, rahi roa atu ra tō rātou faʻaʻite haere. Māere roa atu rātou, ʻaita e faito, e ʻua nā ʻō aʻera, e mea tiʻa roa te mau mea atoʻa tāna e rave nei, tē faʻaroʻo nei te turi, e tē parau nei te vāvā iāna. Terā e parau, ʻua aʻo atu ra ʻoia ia rātou, e ʻeiaha roa rātou e faʻaʻite i te taʻata. ʻAhani ʻorometua, e aha tō ʻoe manaʻo i ʻō nei? Māuruuru maitaʻi, mai tā tātou hoʻi i ʻite i roto i te mau taime i maʻiri, faʻahaʻamanaʻo noa mai te mau parau ia tātou, e tē vai ra iho ā te taime parau Ietu e haere ʻa faʻaʻite, Tē vai ra hoʻi te taime nā ʻō mai Ietu ē, ʻia haere faʻaʻite. E, nō te aha, nō te mea, te huru paʻi o te tupuraʻa ʻohipa, te huru o te taʻata e tiʻa mai ra i te reira taime, e nō te reira teie mau parau i faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i teie poʻipoʻi ē, e au tātou ʻia māramarama maitaʻi ē, tē vai ra paha te mau mea e au ia tātou ʻia parau, e tē vai ra te mau mea e au ia tātou ʻeiaha e parau. Noa atu i te tahi mau taime e parau mau ā, noa atu i te tahi mau taime e parau mau, ʻaita te reira e tūraʻi ra ia tātou ʻia parau iho ā, nō te mea, i roto i te manaʻo, ʻaita i tae atu ra i tōna taime. ʻEre? Te tahi mau taime ia tātou, nō te mea e parau mau hue noa tātou, manaʻo ra tātou i te mau taʻata e moe tātou e haʻaputuraʻa pehu, ʻaore e haʻaputu ʻāfataraʻa pehu, e manaʻo atu ra tātou e nehenehe hue noa. E, ʻōna ia Ietu, ʻua taʻa maitaʻi Ietu ē, terā faito taʻata, terā pupu taʻata, terā nūnaʻa, terā ia te taime au e tano ʻia parau, terā te taime au e tuʻu i terā manaʻo. Nō te mea, e ʻere paʻi hōʻē ā faito nūnaʻa, e ʻere hōʻē ā faito hiʻoraʻa, e ʻere hōʻē ā faito feruriraʻa, e ʻere hōʻē ā faito manaʻoraʻa. Teie nei, nō terā mau taʻata ra, ʻaita, e au hoʻi ʻia haere faʻaʻite, e au hoʻi ʻia parauhia, nō te mea, ʻa hiʻo mai nei, ʻohipa maere teie, ʻua ora te tariʻa turi, te vāvā, ʻua oti, nehenehe teie nei haere faʻaʻite i te taʻata. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻeiaha. Teie nei nō tātou atoʻa terā parau i teie mahana, tē vai ra iho ā te taime e au ʻia parau. Nā te mea, nō te reira Toromona e parau ē, taime tō te mau mea atoʻa. Taime tō te patu, taime tō terā, taime tō terā. E haʻapiʻi mai ra rā te reira ia tātou ē, i roto i te mau faʻanahoraʻa a Ietu, e taime tō te mau mea atoʻa, e hora tō te mau mea atoʻa, e terā te taime e au ʻia tuʻu i terā, terā te taime e au ʻia parau i terā. Nō te mea, i mua hoʻi te nūnaʻa ʻĀti Iuta, ʻo vai hoʻi e faʻaʻite ʻoiʻoi. Nehenehe paʻi e faʻataupupū mai te tere, ā? E. Teie nei, e riro tō te reira mau haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻahani te tuahine Tara, e aha te parau faʻaitoito i roto i teie nei ʻāʻamu, i teie nei hiʻoraʻa e hōroʻahia mai tātou, te ʻohipa tā Ietu i rave, ʻoia hoʻi te parau nō teie nei taʻata turi te vāvā ʻo tāna i faʻaora, e aha te parau nō tātou i teie tau. ʻIa au tā ʻoe e parau ra, ʻua turi tō tātou tariʻa e vāvā ia tātou. E aha te parau faʻaitoitoraʻa ia tātou nō teie tau. Teie te mea ʻo tā Ietu i rave. Mau haʻapiʻiraʻa anaʻe te reira. Tē nā ʻō ra paʻi te hōʻē uiraʻa, te mau taoʻa hōroʻa paʻi tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. Tō tātou mata, tō tātou tariʻa, tō tātou vaha, tō tātou rima. Mea nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i te reira. ʻUa faʻaʻohipa maitaʻi rā ānei tātou mai te au ʻia ravehia? ʻAore rā, tē rave ra te faʻaʻohipa ra tātou ē, ʻaita e ʻāfaro ra te faʻaʻohiparaʻa. Mai tā teie mau Pharisea, teie pāpaʻi parau. Nō te reira tū nā ʻoe ē, e mata tō ʻoutou i tō ʻoutou ʻite. E vaha tō ʻoutou i tō ʻoutou e parau, nō te faʻaʻino nō ʻoutou i te mau taʻata, e oti e tariʻa tō ʻoutou i terā ʻoutou e faʻaroʻo. E aha tō tātou huru, tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, i roto ānei i te oraraʻa, i tō ʻutuāfare, tō taiete, i roto ānei i te ʻĒtārētia, mea nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i te mau tārēni i hōroʻahia mai nā tātou. Tē faʻaʻohipa maitaʻi ra ānei tātou, ʻaore rā, ʻaita tātou hinaʻaro e faʻaʻohipahia. Tē faʻaroʻo, tē tariʻa turi noa nei tātou, ʻaore rā, tē māmū noa nei tātou. Tē rave ra ānei tātou mai te au ʻia ravehia, ʻia faʻaʻohipahia, ʻaore rā tē huna ra tātou, ʻaore faʻaʻohipa ʻino ra tātou, ʻaita tātou e faʻaʻohipa maitaʻi ra, mai te mau Pharisea e te mau pāpaʻi parau. Tei hea tō tātou vairaʻa, i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa Teretitiano, mau feiā faʻaroʻo, tē faʻaʻohipa ra maitaʻi ra ānei tātou i te mea tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, tō tātou rima, tō tātou vaha, tō tātou mata, tē taiʻo ra ānei tātou i te mau pāpaʻiraʻa e au ʻia taiʻohia, tē faʻaroʻo ra ānei tātou i te mau parau, ʻaore rā te mau hīmene, ʻaore rā te mau pehe e au ʻia faʻaroʻohia, ʻaore rā tē rave ra ānei tātou i te ʻohipa, e oti nō te tauturu atoʻa i te taʻata, tē nā reira ānei tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru maitaʻi te tuahine Tara. ʻOrometua, ʻia haere anaʻe vau i te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 7 i te nā ʻōraʻa paʻi te reo taua merahi ra. Tē nā ʻō ra i te piʻi-hua-raʻa te reo. ʻUa piʻi-hua te reo o teie nei merahi. Nō te aha, nō te mea ʻua turi tō tātou tariʻa? E aha tō māuruuru maitaʻi. Nō te faʻaʻite noa ia tātou ē, te parau poro nā merahi e toru, i faʻahopeʻohia i roto i te puta ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 6 e tae i te ʻīrava 12. Te reo o te aroha o te Atua terā. ʻEre, te reo terā o te tātarahapa, te reo faʻaitoito, e reo tāparu, e reo metua terā. Piʻi ra i tāna mau tamariʻi, piʻi ra i tō te ao, piʻi ra i te mau fenua atoʻa, piʻi ra i te mau reo atoʻa. ʻIa nehenehe rātou i haʻamanaʻo ē nā vai rātou i hāmani. I roto i terā parau ē, piʻi huaraʻa te reo ē, e reo tuō terā, te tuō ra, mai te mea ra ē, e fifi teie e tupu nei, e ʻati teie e tae mai nei, ʻere, te piʻi ra i tō te ao, ʻia parau-anaʻe-hia ē, te tuō ra, te tiʻaoro ra, tāpaʻo faʻaʻite hoʻi ia ē, te oraraʻa pae vārua, te oraraʻa, parau tātou, te oraraʻa paieti, o te mau taʻata i roto i terā tau, i roto i teie anotau tā tātou e ora nei, ʻua tae i roto i te hōʻē taime ē, ʻua turi. ʻUa tae i te hōʻē taime ē, ʻaita e hinaʻaro faʻahou ra e haʻapaʻo i tā Iehova i parau mai, hinaʻaro ra e haʻapaʻo i tā tōna iho ʻāʻai manaʻo. ʻAita atu ra e hinaʻaro faʻahou e peʻe i te ture a Iehova, hinaʻaro atu ra e peʻe i tāna iho i manaʻo. Te parau ra hoʻi te Pīpīria ē, roto i Timoteo 2, i te pene 4, ē tē vai atu ra te tau e ʻore ai te taʻata e haʻapaʻo faʻahou i te parau mau, e tē nā ʻō ra nō te ʻānoenoe o tō rātou tariʻa. E haʻapatu rātou i tō rātou, ʻia au i tō rātou hinaʻaro, e tē nā ʻō ra ē, ʻōpaʻi atu ai rātou i te fāpura. Terā ia tōna auraʻa, i tae mai ai te parau nō te piʻi huaraʻa te reo, te tuōraʻa i te taʻata, nō te mea ʻua tāiva te taʻata i te Atua, ʻua faʻaruʻe te taʻata i te Atua, ʻua turi tōna tariʻa i te piʻiraʻa a te Atua. Terā rā, noa atu parau tātou ē, noa atu terā tariʻa turi, mai te peu e hinaʻaro ʻoe e faʻaroʻo, noa atu hoʻi ia e tō ʻoe parau tātou ē, noa atu ā ia te tahi mau taime ē tē faʻaturi nei tātou, ʻaita rā terā reo e faʻaea i te tuō. ʻAita terā reo e faʻaea i te tuō, tē haere noa ra te tuōraʻa, tē haere noa ra te piʻiraʻa, e tae roa atu hoʻi ia i te taime, faʻaea ai tō ʻoe tūpaʻiraʻa māfatu, faʻaea ai tō ʻoe parau i te ao nei, faʻaea atoʻa ai te reira piʻiraʻa. Teie nei te faʻaitoitoraʻa ra, ʻeiaha paʻi e tīaʻi roa ʻia tae roa i roto i te pohe, ʻia tae roa i te taime faʻaea i te tūpaʻiraʻa māfatu, faʻaea i te hutiraʻa aho, i reira tātou e hinaʻaro ai e faʻaroʻo hou ʻa maoro ai. Māuruuru. E, ʻoe. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻahani te tuahine Tara, e aha te poroʻi hopeʻa, nō te mea ʻua ʻite tāua ē, tē fātata mai nei te hoʻiraʻa mai o Ietu, tē vave mai nei te hoʻiraʻa mai o Ietu. ʻIa au i te parau ra e te ʻorometua, ʻua tae, ʻua topa, ʻua tae i te ʻānavenaveraʻa o te peu teie nei ao. E aha te poroʻi tā ʻoe e hinaʻaro e vaiiho nō te uʻi o teie tau? Māuruuru, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou te ora o te mau Pharisea, ʻo tā rātou hinaʻaro ra, te mea haʻamau ia Ietu. Te hinaʻaro o te mau Pharisea, ʻia peʻehia tā rātou mau faʻanahoraʻa, mau faʻanahoraʻa, mau peu tumu ānei nō te fenua, mau peu tumu ānei nō tā rātou mau faʻatureraʻa, mau hinaʻaro. E ʻia tae mai tātou i te anotau tā tātou e ora nei, tē ʻite ra tātou, ʻati aʻe i te ao nei, te mau ʻohipa e tupu ra i ʻō nei, 10 mau ʻohipa e tupu atoʻa ra i te ao, ʻati aʻe i te ao nei. Tē mātaʻitaʻi ra tātou i te reira. Tē faʻaroʻo ra, ʻua faʻaroʻo tātou, ʻua ʻite tātou ē, e tae mai te reira mau ʻohipa ʻia tae anaʻe i te anotau, te anotau e hou Ietu e hoʻi mai ai. Mea, tei hea tō tātou vairaʻa? Vai noa ānei tātou mai te mau Pharisea? Faʻahapahapa noa i te mau taʻata e parau ra, parau nō te hoʻiraʻa mai Ietu, parau nō terā pātireia e faʻaineinehia mai ra Ietu, mai te mau Pharisea, ʻaore rā, e peʻe tātou mai te mau feiā ʻua faʻaorahia tō rātou mau maʻi. Nō te mau feiā maʻi anaʻe tātou, maʻi pae vārua, maʻi pae tino e aha anaʻe atu, ʻaore rā, ʻua hinaʻaro tātou ʻia riro tātou mai mau feiā ʻo tē hinaʻaro ra ia Ietu ʻia rapaʻau i tō tātou mau maʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ō atu i te faʻanahoraʻa a Ietu. Nō te mau feiā maʻi anaʻe tātou, e vaiiho tātou ia Ietu, ʻia tāpeʻa i tō tātou māfatu, ʻia tāpeʻa i tō tātou tariʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia e Ietu. Māuruuru maitaʻi te tuahine Tara, ʻorometua, e aha te poroʻi hopeʻa nō te uʻi i teie tau, i te faufaʻaraʻa o te faʻaroʻoraʻa nā te tariʻa, e te parauraʻa nā te vaha. E aha te poroʻi hopeʻa nō te uʻi i teie tau, i roto i te ʻānavenaveraʻa o te peu teie nei ao? Māuruuru maitaʻi, te poroʻiraʻa noa tā tātou e nehenehe e faʻatae i te mau taʻata atoʻa nō te anotau tā tātou e ora nei. ʻAita atu hoʻi ia e rāveʻa e tua, maoti rā ʻo te fāriʻiraʻa ia. Fāriʻiraʻa ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia paraparau i tō tātou feruriraʻa. Nō te mea ʻia ʻore anaʻe tātou e fāriʻi, e pau tā te Vārua o te Atua e paraparau, eʻita atoʻa te reira mau parau e, te taime rā tātou e fāriʻi ai iāna i haere mai, nehenehe atoʻa hoʻi ia te reira taime e ʻitehia ai te ʻāpī i muri mai. Teie nei te poroʻiraʻa noa ia nō tātou, ʻati rā i te faʻaʻite i tō tātou ʻāʻau, ʻati rā i te vaiiho ia tātou nā te hinaʻaro o teie ao e faʻatere, vaiiho rā nā te Vārua o te Atua nō te mea, ʻaita e ʻitehia te mea tō Ietu tīaʻi noa ra i rāpae i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau, e te pātoto noa mai ra, e te tūʻaro noa mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi iāna i haere mai i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea tē hinaʻaro ra ʻōna e faʻaʻite ia tātou i te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi atu ā, faʻaineine i te hōʻē ʻōpuaraʻa maitaʻi atu ā nō tātou, e tē tūʻaro noa mai ra ʻōna ia tātou ē, hinaʻaro vau e haere atu i ʻō ʻoe, hinaʻaro e faʻaʻite ia ʻoe, e ʻere au te tumu o te fifi, e ʻere au te tumu o te ʻino, ʻua ʻimi rā vau i te rāveʻa e faʻaora ia ʻoe mai roto mai te hara. E tumu, e nehenehe ʻoe e ora maitaʻi i tō ʻoe oraraʻa, ʻia fāriʻi ʻoe iāʻu, ei Fatu, ei Faʻaora nō ʻoe. Teie nei, vaiiho anaʻe i te Vārua Maitaʻi, ʻia paraparau i tō tātou ʻāʻau, ʻia paraparau i tō tātou feruriraʻa, hou ʻa maoro roa ai. ʻEiaha e moʻe ia tātou, tē vai ra te hōʻē taime i mua nei, e tāpiri ai te Atua i te ʻūputa o te, ʻia tae i te reira taime, ʻaita tā tātou e rāveʻa faʻahou. Tei Atua te faʻaoti i te hora i te taime, tei Atua te faʻaoti atoʻa te mahana e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Nō reira hou te reira taime e tae mai ai. ʻIa nehenehe tātou ʻia fāriʻi nā te Vārua o te Atua e paraparau i tō tātou ʻāʻau. Nehenehe ai tō tātou tariʻa pae vārua, tō tātou vaha vāvā i te pae vārua, ʻia matara atoʻa, ʻia nehenehe tō tātou taʻatoʻaraʻa ʻia rapaʻauhia nā roto i te aroha o te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho, hoa here mā, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e tē ʻite nei tātou te temeio tā Ietu i rave i niʻa i teie nei taʻata turi e te vāvā. E te poroʻi nō tātou, mai tā Ietu i poroʻi mai i roto i te Mataio pene 5, tē parau ra ʻoia, ʻia riro ʻoutou ei māramarama nō teie nei ao. ʻOire faʻatiʻahia, i niʻa i hara, i niʻa i te mau ʻua ʻia ʻitehia mai e te taʻatoʻaraʻa. Te auraʻa, e au ra tātou i haere faʻaʻite, ʻia faʻaroʻo maitaʻi i te parau a te Atua i roto i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. E ʻia nehenehe tātou ʻia parau, ʻia parau, ʻia hōpoi i teie nei māramarama, ʻoia hoʻi teie nei ora, ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻIa hōpoi tātou e faʻaʻite atu i te mau taʻata e haʻati mai ra ia tātou. Roto ānei tō tātou ʻutuāfare paha, ʻaore rā i tō tātou mau taʻata tupu ānei e haʻati mai ra ia tātou, ʻia nehenehe ʻoia, ʻeiaha tātou ʻia roʻohia i te pariraʻa. ʻEiaha paʻi tātou ʻia parihia, nō te mea, ʻia pohe anaʻe te hōʻē, e ʻaita ʻoe e faʻaʻite, e pohe atoʻa ia ʻoe. Nō reira, faʻaitoito anaʻe, faʻaitoito anaʻe, e tē tiʻaturi nei mātou ē, i ʻō nei, nā roto i te mau manaʻo tei vauvauhia atu i te mau tāvini, i au tā tātou upoʻo parau, ʻoia hoʻi te taʻata turi e te vāvā, e ʻua tauturu mai te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou i te māramaramaraʻa i te reira, e ʻia tauturu mai ā te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou i roto i te māramarama hau atu ā, e te hinaʻaro rahi o te Atua ʻo Ietu, e te pāhonoraʻa i te hinaʻaro o Ietu. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa, e mā te parau ē, ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi. Nō reira, nā tō tātou ʻorometua ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Pārahi anaʻe e ananahi. Tō mātou Fatu, tō mātou Metua, māuruuru nō tā ʻoe parau, tei paraparau ai tō mātou ʻāʻau e tō mātou feruriraʻa. Māuruuru i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai mātou ē, tā mātou tuhaʻa ʻo te ani iā ʻoe, e ʻia ani mātou, ʻia faʻaʻāfaro mātou i tā mātou aniraʻa i niʻa iho iā ʻoe. ʻUa ineine ʻoe i te rapaʻau, ʻua ineine ʻoe i te faʻaora, ʻua ineine ʻoe i te rave i te hōʻē ʻohipa, ʻia pāpū rā tā mātou aniraʻa iā ʻoe. Tauturu mai ia mātou i roto i tō mātou mau maʻi pae tino, i tō mātou mau maʻi pae vārua, faʻahaʻamanaʻo ai mātou ē tei iā ʻoe te ora, e taua ora ra, tō te taʻata ʻia māramarama. ʻIa maitaʻi roa mātou i roto i tā ʻoe faʻaitoitoraʻa e tā ʻoe tauturu, i roto ā iā Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.